First, mamuko ni ang ako ang ikaduha nga desisyon nga buhaton sa akong kinabuhi nga mahulog na ako nga lifetime. Ang una is ang eternal life nga gihatag ni Jesus Christ sa kuha. And ikaduha mo ni ang pagpili sa gitawag nga babae para mahimo na ako nga masawa. I'm gonna stay right by your side. Hi, Ate. Gihimo lang ginamong center ang Ginoo sa among relationship din. Kani ang first before kaila na gyud mi niya kanang casual lang kay churchmate ra man mi dayon sumao to time come nagampo man day siya nako nagnangid siya sa akong pastor then nagampo siya nako nga then will sa Ginoo nga kami jud maong nabot mi karon nga adlaw. Shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Meaning to say, na wala sila'y sikreto sa usag-usa. They were both naked, meaning walay gitaguan ang usag-usa. They're open sa usag-usa. Makaingon siguro nga actually gikan sa pag-prepare tanan mixed emotion until karon mixed gyud tanan kalipay unsa naman ang ma-feel nako but kung makita nako siya maglakaw sa aisle padulong sa ako makasulti ko sa akong galing nga this is the bones of my bones. Nagpray ko nga one day makakita jud ko og kanang guy nga kanang naabitaw sa Panginoon. Love you all my life. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. Babes, kuan salamat kay kanang grabe kay imong kanang kahago imong hands-on kay ka during sa preparation grabe imong understanding sa ako like kanang duha na bitaw yang gikuan sa wedding ako kuan gamay ra jud kay ko nga kuan jud honestly gamay ra kay ko siya marag gikuan sa siya ra jud tanan nagkuan ani halos so thank you for that dayon I love you. Rodelin Dumao, I give this ring to you I give this ring to you as a symbol of my love as a symbol of my love and commitment to you. and commitment to you. I give you this day I give you this day my life, my life, my love, my love, my all. my all. In the name of the Father, In the name of the Father, the Son, the Son, and the Holy Spirit. and the Holy Love Spirit. somebody, I
Dave Palakain, Dave Palakain. I give this ring to you I give this ring to you as a symbol of my love as a symbol of my love and commitment to you. and commitment to you. I give you this day I give you this day my life, my life, my love, my love, my all, my all. in the name of the Father, In the name of the Father, the Son, the Son, and the Holy Spirit. and the Holy Spirit. Rods, naabot naman taning gitawag nga kaminyoon. And ako lang masulti sa imo ha, nga by the grace of God, ang kamatayon ray magbulag sa ato and palanggaon ta ka hangtod sa kinatapusan nga gutlo sa akong kinabuhi. I now introduce to you the newlywed Mr. and Mrs. Dave Palakain.